Hello my lovely people. Today I wan show una how to make ring. Now see this picture wey dey show so for the screen. Na this one I wan show una. To make am, I need scissors, beads, bead thread. Na I wan use so take make am. Abeg my lovely people, make una stay, make we gather make am together. Make I show una how to make am. I no dey waste time. I dey make am fast fast. I go first of all add four beads. Na I just dey add so. I go put four now to take start am. As I don put the four now, na see am as I take make am so. Na see am? Yes, na four be that. Yes, na like that I still dey start am. So I go come add another bead join am now, the 8 million. This one big pass the small small one, I come add am join am now. As I add am, I come use the right thread. I come use am cross am. Make una look am well o. I come use am cross am go the other side like that. Una see am now? Then I come stretch am now. Then I come still add another bead join am. The one wey I wan take cover am, cover the other side so that e go join together. Na four wey I add for the other side, na I wan still add for this side so. Shey una see as I dey add am now? E no dey hard o. E dey easy. E no dey take time. Abeg, make una stay, make una wait. You no see am so? I add four again o. That four now, I go come carry the thread. Na see as I dey carry am? Yes, like that. I come still use the thread take cross am go the other side. Cross am go the left side now, like that. Now make sure say the thread e dey equal, so una go see thread take finish am. In case if una wan do una own for anywhere una dey. Una no see am like that? No see am? The beauty don dey come out o. The ring e fine well well. Na so, use am take arrange am, make e for stay. See am? Na im be that one so. So I go come add another bead now, join am. You see as I dey add am? Yes, like that. I come add one bead. That bead now, I come cross am go the other side so that e go cover that empty space wey una dey see so. E no dey hard. Na so I take add am. See am? Yes. You no see am say e don cover? I go still use am cross am now. Use the thread take cross am like two bead go the other side. Na so. E remain the other side now. Na the same thing wey I do for that side, na I wan still do for this side. So, shey una dey see am? Come still add only one. Na one I add join am. The same thing, difference no dey. I go still use am take cross am. Still use am take cross am go the other side. Don use am cross am now, go the other side. You no see the beauty don dey come out? The ring fine well well o. I know say una go like am. You no see am? Wetin I come do now, I come add two beads like that. I'll put one for the other, this side now. You see am? I'll still put one for the other side. Make una no forget. I still put one for the other side. Na one one I put o. As I add that one one, I come still put extra 10 beads for to take finish am. Na see am? Na extra 10 na I put for there. So make una remember, after that one na, as I first do for that first side, I come still add another two. Na these two beads wey I add now, na I wan come take complete am. As I first take start am o, difference no dey. Na the same thing. Na this one now, na I wan come connect together. When I take finish am. Yes. See the ending. I come connect am now together. E no dey hard o. Una look am well. Very easy. See, I don use am take cross am. The middle bead now. See am. Ring don come o. So I come tie am now. I go arrange am well. I come tie am together. Na so I wan do am so. Una see am? I don already connect am now. You no see am? I dey tie am together now. Shey I first tell una say e no hard? E dey easy to make. And una go tie am many times so that the ring e no go loose throway. I go tie am. See as I dey tie am? I tie am many times. I no see the ring. E fine well well. Yeah, I tie am many times. In case una dey ask why I dey tie am many times, na the reason I tell una so. Because I no want if I dey use am make e loose, or if I wan sell am for my customer, make dem come tell me say the ring don loose o. That is why I dey tie am well well. Dey tie am many times. I don tie am finish now. Na the finishing part of the ring na be this. Shey una like am? May God bless una, una take stay with me o. Make una like, subscribe. I go see una for my next video. Bye.